nih ebar di mau trip ebar ditambah nih kalaran nih jadi dapat nomor color primer color namanya mungkin oh ini nomor Payata petrol pump Fungi kita dah kedai itu mah saya telepon roh ini sudah ini kira-kira begini saya itu beda saya jet baga ada itu baga sama nomor online yang orang baru patah ke belakang sini sekarang lihat oh dari bos sana ini wah ini mana dimu, ay, apa dimu sempar nih, nih, yaudah, tadi kamu lagi, cari, dimu, apa dimu, ini kan ya, malas kita ini mana, ay, yaudah di mana, itu barat tem lah, di keluar bah, kota sana, ini. Porta besar ikunya porta mau nasi kan harus orang menjaga saya tu orang sih sama अकेला जाएगा ना कौन जाएगा वो लोग आएगा खाली जब बैठा कर से आयो मैं चलून oh iya हम लोग का ये मेरा कागज रिसीविंग आगे में आप बोले जाओ टांग हेते दुखाल का खना fa ini चला ना अबे पैदल receiving biयो नै मोनगोबा receiving थांनोसै बेखौनो लाना थांनांगौ खालि खालामखांनानै जरहाट फ्लाइअभार नै खेबथाम फैयै मोनफैबाय ओइयावहा जोंनि कम्पानिनि गारि खालि जागासिनो बेखौ नायनो थांनि र' मोनफैगौबाय र' फैयै ओइयाव थांनो बुरि माइ मन्दिर मोनफैलायबाय नै क'क्राझाराव नै बे मोनसे आरो नै बुरि माइ मन्दिर दर्शन खालामना ला सोरबा सोरबा फैनो मोना मबाइलाव नायनानै दर्शन खालामनाय बुरि माइखौ नै मोजां मारबोनांगोन नामा खुलुमना लायखौ नायनानै दाउनो हा नै गेस गारि मिशिगा कम्पानि नगावनि जागोन बे Hei, fai kuliah por repetes per fai nella mia hane moria fully bagisa. Bazang bener lele. Mana ini tuh? Dai. Sang kamera kain nanti tuh macam apa? Hei. Kendel dulu lah bagus le marmo. मोनफैगौबाय मोनफैनानै नै माबानि बे खटखटिनि लड दिखांगोन नै आंनियाव बेयाव खटखटि लाना थांनायसै गाबोन नुलायनोसै आरो नेक्स्ट मोनसे भिडिअ